sink chiba kurichezi cho chonsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase number enotisano naibire EYEMO kianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Kegima mwanchi mulia weta seni kia Ndizi TV nigo yaragire ENSA yabona maragoba asene robere oboikiranu kwene kebnango koletrande amangana AMAYIA unabaliki beto babere bako yasangerelia kora chingongo chansi inyechense na kwene kebna abere kagotoikira igiga asemesa yamangana AMAYIA mwanchi mulia yango kwaligani bene ilinde beto gosanga asobwamo utakabona iga goika omoelio ngokonyulianga nabokwenda gutobwati asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga asensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabokwenda gwetera www.ndizitv.net iteretera FRIDAH KERUBO nalio kaneke mna chibichani liogida gukira sole asenchira ya bene nere Petra Mokeira chinga kitoroche umuyiga boko moenia nyagosira Daniel Ndari oyo oro munyakonda gosobetega kubo munyakonda ime county ya Kisii nigo bakogokorekana litko lya rero asabarai akora sorgongo rwa Gusii baba gwikirana nabaigo abaiboli korwa ase skuru yoboroso ya Kenyorora nigo baba gwesoke bene nabaigo korobikana ase bairera guseba bakwemurunga nigoro yobokoleri bobe bweskuru eyo anene ase bagania omoroke monene gwetigemeremo nabaigo koleterwa omorokia omongao nabaiga astinse mochinde nigo egati abali mikora se county ya Kisii nabaigo Nyamira babere bagwesoke bene nabaigo kwemurungania igore yechinchira oboyo bogendete kwenanwa asibabulire serikali ya county ya Kisii kobekemero bili mikiranu elinde kwenekia obokoleri obya asoko bwatuka oboyo bo manchi umurigereria ayongati yali ngwariganete asomogoroborero toskatanyegera ngwira nanda segeke KERUBO elinde ngomanya mange asenchira yowagari manchi umurigerere yango kwaligani bene linde tobeto gusanga asobwamo gochakabonega goika omwelio AMAYIA yebire bigani gotoko yachaka korwa sorgongo rwa Gusii asengo kumanyabuna nigo abarai akora se county ya Kisii baba goikirana asomo yega bokomoenia nyagosira Daniel Ndari oyo obete omunyakonda korwa se county yo oigo oli mumurumu abo omo MCA korwa se ward ya Tendere James Ondari egotoka ime yabo machoge chache ase baba kwena na engora yabo ya bene guchia ase ya mateyo
Okwana omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigo abuli abaraikora se county ya Kisii kwenekia omulembe chinga kichensi erinde kwenekia obokoleri obya ime county yo marikito Mildred Momanyi na mange nase omuyigabwo ko mwene Daniel Ondari ase wadi ya machoge basi oyole mumuroma wa James Ondari ule omo MCA we wadi ya bochitendere imeye bunge ya bo machoge chache ase abarai ao baikirani abakoragwa n'omugavana we county ya Kisii Simba Arati ase okurwa engora yabo gochie ase AMAYIA. Nyinyi kama familia tutasimama pamoja na zile deni ambazo they are eligible zote tutalipa kwa makontrakta vile vile kwa mama ambaye amebaki. Moko nganjirege ndugyo kango saba musabire dan oralire sabire family yae lakini dan goko genda will complete egas eri to a promise na ekwalengo umufuasi ono monene and a contractor enene as a Kisii County sikoyo mino anchoyo mino unabuye anjetayo monyene buna botambe ase abaraibare siasa terigo tigumagega ase bono egati abaraiba saba amagenderero ase chiwadi chabo ase nonya nabo igo omugavana ainekia gati amagenderero ayo ngana chigo ikiranirwa egati yabo chibasari mwa saini chiform chinyinge chiform 1060 ewike abantu bane mbagende to chirigere cha form 2 form 3 na form 4 form 1 twatebere wikomo tienyoyo kitari kemirongo ebere ko chiform ngo cha chire asechi ward officers abana ba form 1 baewe tulumaya yawo ege tunaoja kusabia kama kyo kangalinga kero tote tenega iga ego to kuyubere tamumbo abiko nyakolera muina wasi okolera wega toko jote makotari rasi nini wonchari ngata na yakora irekie na bijai kolera excellence ngole ko ga kya muri ga kina ntuka mocho ki ase kolera ga kya nyango ansera mambiga ntuto nyale chipara obuye bwa excellence kero ko kwana ebito kole kana bire nanyana boigonigo omugavana agikelia chinguma asa matanga yobuna wangire gwakana nyagusira asabe katene nibuna nigo amwakana chishiringi chimilioni 5.2. Nataka niseme Dani ambaye amelala hata na yule mama ambaye wanafanya na yeye biashara, mimi nimelipa huyu ndugu amelala zaidi ya milioni 7 ambazo tulikuwa nayo deni, na ndugu yake huyu anajua. Kwa hivyo nataka niseme kwamba unajua tunasema maasidi hawana sababu. Nasikia mama umepewa vitina nyingi, Simba amekataa kulipa dan nini. Hata baada ya yeye kulala, Mheshimiwa Paradisa aliniambia kwamba nyumba yake lazima ishi. Nikatafuta kitu kidogo nikatuma. Ase chinga kecho nigo omugavana agania omulembe kwenekigwa ase county ya Kisii ase asaba abarai kwerusananya ase chiburaburu mtutayo wanjito mulembe mnanje lakini ndaye tukubolinga ki ayo mheshimiwa ikiara nini mule serikali gaki boliye serikali tetumia abajumbe kereke umujumbe nabo ategasi yaye bantu mba koleta fujo asa matanga y'abantu okuna kogo saba kwane gusaba etamwe gusaba simba n'umusani yona nanege gori tigabo mutangani koleta omulembe county ya Gusii governor n'abachumbe baro gusaba gaki gusaba sana mumwana pastor kulipotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Abaiboli beskuru yoboroso ya Kenyerora nigo litkolyarero baba gweso kya bene nabo igokoro kya ogotaisanika kwabo igoro yobokoreri obobe bweskuru yo anene asensemo yomorokya omonene kolengana na brabo nigo omorokyo yo aberika gotumika abisi yaye bobe ase obutumiki obobe bwechibesa bwabeire bokwenekigwa gati yaye nabo igo committee yaye kolende nigo ba
gukorokia okogechigwa kwabo ase okongusana no gotindi kwa bagokoenekiwa ekiokeirera abaiboli abo korobekana naboigo abanyanyimbo goikirana asubwanga ase chinsemekyo elinde kugayana amang'anayo. Mulikito Vincent Onyancha nigo akoretaro ya bene goikira ase chinsemekyo naboigo gotwariganiria oroboti rokobwatia. Silikuwa 48,500. No mwalimu munene bw'eskuru ya Kenyerura igotoka segodi ya Bumaliba ebunge ya Bonchari meye county ya Kisii gakwegerera busibwa boibuli amo nabo bisa bekisemi igoro yobotumekyo bw'ekibesa ase skuru eyo. Lanji ambayo ni ya siku hizo mbili ilikuwa 2,500. Abaibuli niko bamuchiri mwalimu uyo munene asogote abuna obereka gotumeka kiba cy'eskuru asenchire tabwenerete niko kinga kibaga niyo mwalimu uyu anganyu buri muryoka gose etigie emeremo abanye nabo niko mwalimu uyu atema kwegerera igoro yo botumekyo bebwe kibesa aseskuru eyo. Basi katika lile darasa kurepair darasa lile repair mpaka iwe darasa la kukaa watoto ilichukua 17,900. Mwalimu uyu ni gatebuna asokorosi uwe kirasi ya kemo ekibone nyasi yoka ya wente gotagura konyora kiarire elie kirasi ikonyara gosukigwa na kobekigare ni gochi besa goteba chiatumige tororo chire maminchano kogania kwa biboli asabori bagotebuna chibasi chinge chiatumigete no ina bu mwalimu uyu ni gateba chibundi ni gare gochiakana siringeri bwa ya maseri tuko asekolendo yombu abundi abori bakorete meremeyo beso kinagotebuna ni go bare kwa siringi chiminye batari kwa nonyene ndagere ya mugaso gose lunch. Mafundi wenyewe walikuwa wanachukua 1,000 na kwa siku 4 mafundi wawili walichukua 8,000. Zote ni 27,400. Ambayo ilifanya repair ya floor ya darasa hili. Enganeye nigo yakinia maberera asaba ibori. Hata ikiwa za kumi utaenda nyumbani. Mmekula sana bwana. Kama si hoteli ni shule ya wananchi. Utaenda nyumbani. Nataka kubebwa kwa mimi kama tuna mwana na school. Tafadhali maofisa mko hapa. Ni kitu iko hadharani hata kama ni kipofu asiyeona akiambiwa ni petition inachukua 17,900. Minus miti ambayo inaitwa na area MC hapa. Unajua inaitwa mchana watu tukiangalia hapa. So, hapo kuna pesa zimevujwa. Asekirasi ikonyorokia gachirwe nigobotuka nubono bwa menta mono maega ya baiboli gote abuna mwalimu uyo berega kuri kibasi nyinge eramo ne committee yeskuru. Petition aka hata ukienda pale usimama basi ni pale kwa ile darasa. Wacha kidogo tu ni wacha board member we. Board member ndio shida kubwa. Onyena bo mwalimu munene gamenta gote abuna kibesa nchiro rakabesti munyakero bwo skuru ekia tumegete nabo igoni garuseti ya chibache skuru na kumwiraniria engano munyakero bwo skuru arokana gokana. Pesa ya chea ninaweza eleza. Pesa ya chea ingawa tulitumia tena tulirudisha kwa sababu ilikuwa ya mkopo. Hiyo ilirudisha. Maneno ya kukopa, maneno ya pesa tunalini na transaction mingi kwa day ni nyingi. Mimi upande wangu. Sasa kama alindishia basimu sikukumbuka. Kubwatikana nengane yoni go yabo irabo bisabe kisemi bare ngororo gosukense meri konyara go kwana enganeje baruboka aiga ntumanyeti ningi bakwana kolende amaburio ni gatigara nigo liabereri tukoli tambe go chaso mwalimu monebwe skuru ye maega yokorokana buno obutumiki bw'ekibesa nigo bwarorokane go tekerani wa senchererengia na bokoranya abo ibori nigo batebire buna aiganda hake obukurumba bere bokorekana obwatekana buno kibesa cyabere kigo tumeke cyo bayori barorokane kwe murunganiria go reporter ya Ndizi TV ko chinseme kigachi ya Kenya skuru yo broso ya Kenyerura iyo gotoka se wodi ya Umariba imeye county ya Kisii leterana nchi nkuru kwa Vincent Onyancha.
Kubatikana no kungusana no kuoni go yairira omo director wechisemi korwa ase sub county ya Kisii South Hospital were oikerana ase chinseme cho na boigo kogaya na amangana yo boigo nigo baba bakoeneke buna amonchirio abekago korekana gati yali baba bakumurikira ngamona e board yeskuru yo ebege kobuna na boigo korosia e board enya asokoenekia obutumiki bwenibo obwekiranu na boigo kwenekia obukoleri obuya ase eskuru yo Muliketo Ndemo Steven na Mange. Basi sasa the printer can come anytime from now. Okongusana na imeskuru ya boroso ya Kenyurora nigo kwairiro musangirekano bwekerengo kia iguru rero umusangirekano rauna aba obisakuru ebyombe bya NAT Kipsea omokonyi bomo county commissioner ya Kisii South ewizara ya Chisemi gekora unomoteneri bwa Chisemi ime sub county ya Kisii South asengane renge tobo tumekibweni base skuru eyo nigo baine kingane eyo yabwa tobo litobo nene asogo chika korabe kwa saba auditor kurwe wizara ya Chisemi gotarire skuru eyo kolingoli asobo ime engane eyo. Tumesema tumeona hii maneno vile mmesema na sheria inasema kama shida kama iko lazima tuite auditors. So auditors wakija watakuja alafu tutaita 2, 3, 4 people here mkuje mu explain kwao maoni yenu kwa niaba ya wengine. Sawa? So auditors wakija itakuwa hivyo. The printer mimi mwenyewe nikiangalia na vile nimeona shule vile imekaa, it's not a priority. It's not a priority. So that printer hamutanunua. Hamutanunua. Nimekataa. Italeta maneno mengi. So hiyo printer ikae. Sawa? Haya tutanunua. Asege ikaro kia rero nige bodi eskuri ya mochigwa asogo chika kwa ruru ase bodi yuko bunua sama tukale bosio ne bodi yenye yakorosigwa keboikiranu kolentamo ababwatani bonsi. Tumeona board haifanyi kazi vizuri. Wangapi wanaona board ikuwe disbanded? Tunasema Sub-County Director of Education hana mamlaka ya kuvunja board. Lakini tapeleka kwa County Education Board through our County Director of Education that hii board iko na maneno hivi ifanye nini? So meanwhile tuna propose, tuna according to you people tuna recommend hii board ivunjwe. Nonye nabo nigabanya Kenyoro basabwa komo mwalimu monne chinga kichinto ereru obolingoli kibogenderete kulengana no mochoko wa machiko ya serikali. Madam Alice mwalimu head teacher wa shule hii na auditors wakija lazima kuje kama bado head teacher, si ndio? Hiyo mtampatia support. Vile mmesikia amesema mama ni mgonjwa, kama mama ni mgonjwa tuko na so the only thing you need to do ni kudelegate kwa, unajua tuko na procedure, una delegate kwa deputy, unasema siku fulani nitakuja late, ensure everything is in what? Is in order. Tumesikia vile mmenena, but ensure that tusiwe na kelele kwa shule, sababu kiwa kelele itakuwa shule haitasimama. Hata mkipata another board alafu tukue na kelele haitasimama. So when we come next time, let us be peaceful, orderly and respectful. Mesikia? You don't hapana maneno mengi, tunakuwa respectful so that shule yetu isimame. Negole abeire tukole ntambe aigase school ya Kenyoro Radio K Primary School abwasaba bwatani korwa nsemo ya Bible abatineri be school ne wizara ya Chisemi mwana SM ya Kisii South waikensemeye kugaya no kungusana no gotambe kwa beira se school ye asogo chikabona se obokoreri kogendera se school ye kolende nigaba obisa korwa nsemo ya wizara ya Chisemi mwana bari bakoringole obotumeki bweni bo barachensemeye okorobo tukibwaime asobo tumeki ase school ye kolipoteria Ndizi TV korwa igase nsemo ya Kenyoro Primary School kutoka sehemu ya Bomariba Ward ebunge ya Bonchari area Tariane. Ndemo Steven.
Egati ya barimi korase county ya Nyamira na boigo Kisii ni golitkolia lero baba gwesokia bene na boigo kwe murungo niliachinchira obwoyo bweli goliria nsekegima wagendete kwena no kukwana korase omuchi obosongo ni go babole serikali ya county ya Kisii kobeka emerobeli emekirano na boigo kwena na obwoyo bo asenchira irendonge kegima Mulikeito amesi Josephat na robotero asenchira iyo wagale. Karua wekera ini aligenda egwe namba inifagiti tobuta baka toira na busa. Igo tware ko konyumbu ya serikali iligendekyo. Mage serikali gochaka kobatuka oboyo beligolirike asentundende. Mbono nigo abale mikuru ase county ya Kisii na Nyamira banyara ko bakokero murobelyo yo asebate biro boyo buranyara ko bukubasira na kweneke buna banyara ko bakwegendereria ase obolemi twagokire sana asokonyora obwoyo president gotoretera obwoyo egera tonyore ndagira tukuria tangani ngwakira serikali mbiyamana asenge jo batoretera moyo ega agerire nchara ya sirire igorenda serikali yaito yatokonyire gotoretera moyo na ende tulime ndagira egere konya abantu baito gokwana na Ndizi TV chinga kichokwana na obwoyo bwo imeyo mucho bosongo nigono nyinabo ensemo yabalemi abo banyara ko bakwemurungania asabatabire omurobeli utaranyara ko ba asenchira yo bwasyoku igona acheta Monday nche kuyi obwoyo nkae namba 400 ekero baikira bagateba bakoreire 350 tukagenda nande rero naboka saa 10 na ikaga igana namba 400 nande bakandire bakoru 350 tindo jose nengiyere kiagara obakongumbolinga era inigere ntambe naende project igutumekere ngia kagera toikerwa so bwangu abantu bande twajeta sana ne kiabu tuko tukalika chinamba echi naende yaikeire bono abande bakona gweta chikando bakona koewa mwanya ndiba bwatetie ini elimu na kulingana batolika angali go twanyora obwoyo asenjerere ndonge naende ere bwangu otebubuka saa 9 tumeamuka hiyo saa 9 tuko hapa mpaka saa hii abantu babiri served since morning echibono iga kapi saa 6 kuligere saa 8 abajafika hata 200 ikobono indika tokorwa nande togocha twikaranse the whole day okatikete chibande chinyomba chikogunda abange baboni go batabire bayire chinga kichabo chintambe korwa ase chinsemo ao na goikirana aso mucho yobosongo engana yahireire barabugotumia enibe nyinge ase goikira boni go bataranyara ko bakwenyorera obwoyo bwo kini ebatagete batu system to wakan onye twanyorre message ase simi tiganga kande chibesa no nyanguruka ncho correct obwoyo at my own convenient time endo doroje ga gerekebe no obwoyo bokorwe gwangora ntumanye dinga ningi gegera ejebono igansa nane gojikoba abantu bairu obwoyo kurumambi bale miaboka nonyera boni go banyare ko bakuboria serikali enene nyare ko bagikobeka umurobelio bwokweneke buno obwoyo bwanyare ko bokubaikera ase sub county buna enchira EYEMO yo kubagusiria omozigo bogotara korwa ase chinsemo na goikira nase omucho yobosongo kwangwanje president yeito tokonya obwoyo bwa sub county abantu bakonya kero mbiyamona ruto toigwere abalimi banyore ndagira inda abantu bakonya togosaba mu president yeito ruto atoletera moyo to the nearest sub counties no tokoenda twanyanyore kakianga unabone fya twachiretera ntorali kende kurumambe paka jinse okwana nagati yabalemi habutanyara ko batokonyora babangitera ini likonyora obwoyo niga bange banyara ko babako bwatoka ekerero kyabo gocha serikali nyare ko bagikobeka omurobelio omotoerero nabo yokwenekia uno bwoyo bwanyara ko bogoikera kera sub county asokonyora asobwango Kolipatiri Taseni Ndizi TV kure county ya Kisii Literane Josephat Amesi Abalimi bekemeli yekawa kurwa asensemo ya Nyamisongo nigo babiri bakwenyorera ekomiti enya aseli tukolia lero yabage kubwatuka oroboti kubwatikana no botumiki bwechibesa asensemeyo kolengana ne komiti yenya nigo banekebna nigo amadeni amange alikorwa kora sensemo ya Wakenya pamoja ase nonya no roboti rotalikirinse kubwatikana na kiwa Kenya pamoja bari
kubwatuka chibese ekyo gocha ase abalimi kwenda abalimi abo nigo bagania ekomiti enkoro kuimukirwa egetambukero ase barokia teneni kong'anya korwa ase wa Kenya pamoja na baigogosoa ase nsemo ya Kenya Achievers. Murikito Julie KERUBO na mange Maiga yegetaseni kia Ndizi komoreka baremi bekemerige chikagwa korwa nsemo ya Nyamesongo abo bare kwemurunganeria chikagwa cyabo korara na gusareka kwirera barabukwanga gokora bacori obuya gwikabakaniru kibesa cy'ikigagwa cyabo nigori tukoria rero ekomiti nya yachoretwa yanyora rideni richishiringi chimilioni 4.5 korwa se ekiombe kya wa Kenya pamoja 1608-2021 Musongo FCS advance loan repayment for 7,700. Tarehe 16/08/2021 Musongo FCS advance loan repayment 2,300. Musongo kwa balsati ego tuachoro bwangu igantu tuaswase ku management yenye. Rero igantu babwate echenero yabalimi kubasomeranga muna twaswa tobisi abanda bagani ngitu anyoro obisi. Twara ntu abasomera muna tuanyora gideni kiroro aba komiti abakuru basogedi abalimi batamanyeti kire what 4.5 million. Bona nigo abaremi be murunganire chinchere kiombe kya Kenya pamoja kiare korwa kibesa gochese abana komiti nonye chiminute chitarikiri. Abalimi tuabalenta ba mwenga kideni yego chwakanu na bengi kiya kogendera kubakana gekogera ebengi ya Kenya go yare kurujibesa asaba komiti bakalita ke ko agu minute kurua sabalimi mbale ko agu minute basogirioka so lera balimi bamuire kunganya kurua Kenya kogenda Kenya Achievers bakaniru ororo bakona kosoro vunga kiri deni elia wa Kenya likete na adenga kibale kurua madeni minute giteyo kurua sabalimi nigo bona abalimi abo baire getambokero kunganya korwa se kiombe kya wa Kenya pamoja wechese kiombe gya Kenya Achievers elio banyare gwakanerwa ororo ase ebimeri byabo murimi abwate haki asa kurire kibesa kiyaye kabisa you decide Kenya Achievers Kenya Achievers wenyewe Kenya pamoja ati yeito twabe twale mechando emengi sana ekomiti ntwa yachorenya okugani gwitu n'abalimi ekwarenge tojenje gukorwa Kenya togenda Achievers toretera umushahara okonya abana baitu amangana aya bakona goeta igana agaria etwata banga ekomiti yarengo enkoronyi yaruse tikibesa ikaria ebwati gwesoerwe eirukotini lakini tukibesa chite twata n'abalimi togende Achievers gusaba n'abalimi boigo nigo abaremi abo basabe komiti enkoro kobori wa chinchera rideni elio gose kibese cyo kitomegete boigo na kwimukeriwa egetambukero kondi wa ligi yapi union yetu atokole obento cho ande tualengeka aba barenge kwenda abaruseti Achievers agari litukoli litwali kwa kachikura mubwate document chairman mu file ye case baka ni kibesa yes arabu ekende abantu basibu esa ulitwa kolile igo baruro enda mugondo bana tekikawu ibamoka ne konya kubara omuntu tu abeke chairman so akomanya agari ngai ngobwa kikawu chini tie kuraraka ebe se intonye takete lakini eterara Yungo ripoteri getaseni kia Ndizi TV ninche Julie KERUBO Mwanchi umurigeri yakorwa soroboti oruni ona ikiro moeli obo mangana maya ase birebiga kurinde tomerane chinsa isato ase ndabengo kumanya amange nabakwenda kutubwati asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaga asensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na watnya gwetera www.ndizitv.net maga kamera soko nikibna ebicha nabagerio gira gukera sole asenchira ya bene nere Petra Mokeira ile tare na FRIDAH KERUBO twara obuligereria orobia